Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam guys, jumpa lagi dengan saya di sini untuk video atau vlog yang kedua mengenai reparasi kulkas. Nah, hari ini ada kulkas baru guys. Tadinya ini tidak bening seperti ini, tapi belutuk banget. Ini sudah dicuci sehingga seperti baru seperti ini. Ini mereknya Polytron. Ini kasusnya itu kecukil guys, ini kulkasnya tadinya mau dirongsokkan, tapi ketemu teman saya akhirnya diservis. Ini nanti kita akan membongkar kulkas ini, yaitu kena cukil peso gitu ya. Jadinya kulkasnya bocor, jos, tidak dingin, oranyes gitu. Bagaimana langkahnya, kita ikuti saja saya dengan teman saya nanti untuk bongkar daripada kulkas ini. Ngomong lah. Langkah pertama, kita akan melepas etap. Baru itu segari dicukup beda dino terbongkar ya. Tidak. Nah, ketengkalannya gue di. Nah, ketengkalannya barang. Aduh, Ambrol barang. masih baru ini. Ini masih ada segelnya guys tuh. Tapi rusak, cukil. Aduh, hati-hati, mau semplak. Oh, malah semplak. Jadi mal teko lah ya. Bilang apa hutan dulu? Tuh, soalnya banget loh. Tahu sih nyatanya. Ini mau kepitak ya rasanya. Kita cek apakah masih ada baut yang tersisa. Oh, yang mana lagi? Ketutupan segel. Biar rasanya ini Polytron. Ini agak susah guys kalau Polytron nyopot ekapnya. Gimana minim gini. Suhunya dhuwur ya. Apa nek? Wes sensor suhunya. Iya itu sensor suhu. Oke. Termostat. Mau sensor ya. Iya. Mungkin tetep kan dhuwur kok ya pipane. Iya. Duduk saya sangat dulu. Ini hasil tadi mau ke Brongos ya. Mau ke Brongos. Robot gue bae apa ora? Iya. Depan si tahu iki. Minim cukup. Potong Karena masih panjang. Diamankan. Dipotong. Gue Copot mbok. Tapi mbok potong bae lah.
Mau bersih kok. Kena kesubuhan ya. Walaupun galaman apa? Kena ke stainless apa ya? Kita lihat yang bagian kecukil. Kita penggang dulu. Main kepenak lah ya. Makanya kan efek putih kan dulu. Gunang ring nih. Kreatif ke. Ini yang kecukil tapi lem Alteco, tapi namanya lem Alteco tetap kalah dengan tekanan gas, sehingga harusnya ya dilas diperbaiki. Panas di sini untuk. Iya nih. Ini proses perbaikan apa yang kecukil. Lima apa ya? Ombo ya, cukile. Wis oli ini gua wis. Oli ini gua ya. Kita las dengan aluminium. Bersihkan dari sisa-sisa cat. Kayak ini gitu lah. Iya. Seru-seru kan juga kita akan tok kayak gembok sih. Itu bolongan-bolongan ya, terampang ya wis. Itu yang bolong kecukil lumayan nambah. Tukang lasnya pakai kacamata biar tidak kayak ebek. Cakilan. Apa tidak kacamataan? Ish, ke anu kae ora perlu nek orang Iya. Kalau gue bes putih tiba tambah iki putih ya. Waduh itu bersihnya dikit Pak. Idealnya maning. Plastiknya mana konversi. Dibersihkan lagi agar dipastikan benar-benar bersih. Aduh, mari sikat guys. Tidak hanya untuk saja, tapi ini juga disikat.
sini ya sih kate apa-apa nih kosong malah jadi niang kayak gue. Anu kae gue oli gue. Oh ini munggah ya. Cuit langsung jus ya berarti ya mau nih ya. Iya, sudah kidapan Tidak. Wah, kan kulkasnya jedor. Tar ya. Bismillah. Start kita mulai melakukan pengelasan untuk nempel yang kecukil. Gagah banget ya beko. Serapatut. Itu ada sedikit kembang api jedor. Hanya nau pile. Buat Oke aja. Tahun lepas ya. Oh iya, nonton ada miringnya udah. Iya. Kita tempel pakai bahan tambah aluminium. Ini hasilnya guys, sudah dilas pakai aluminium. Sudah rapat, tinggal bersihkan kembali. dirambang. Nanti kita cek atau bahasa kenennya dirambang ya. Iya, dirambang. Coba di sini bukan lagi. Gila pegang. Oke, proses perambangan tetap disorting. Iya. Iya, prosesnya sih. Nang kono. Dibersihkan. Gila berekam ya. Barang dandan ya. Iya, kita ini servisnya bergaransi, tidak hanya sembarangan dandan. Semprot
kayak pilok putih ya. Di salah satu ujung pipa evap, yang satunya dibumpet, satunya pasang pentil. Ki pentil kene butuh udah langkah karete, Pak. Hah? Langkah karete kowe. Ki pentil kene. Copot. Ora ya lodong. Kita isi angin evap ini untuk mengetahui bocor atau tidak. Kita rambang hasil las tadi. Aman ya. Aman. Aman guys, tidak ada kebocoran. Nah, ini kita rambang di atas air hasil las tadi. Bocor, Pak? Ora, Aman. aman. Ini dari pangeran begini. Betul itu. Tapi aman ya. Ya. Proses selanjutnya adalah pembersihan daripada sisa oli yang ada di jalur evap. Kita gunakan R11 untuk membersihkan sisa oli pada jalur evap. Tipe ya gitu nang meripat buta. Buta itu ya. Iya. Ternyata nih guys, jangan sampai saya ini terkena Ini betong gudeg mata, biar bisa menyebabkan kebutaan R11 ini. pinang cat ngelotok, Bu. Sudah selesai proses pembersihan. Flashing ya, Iya. namanya flashing atau pembersihan sisa oli pada jalur. Kita gunakan kompresor lagi untuk membersihkan sisa R11 tadi pada proses flashing atau pembersihan sisa oli. Tekanan angin motor untuk membersihkan. Ya, sudah bersih. Ini jaminnya wis oli, Pak. Ini sudah dipastikan tidak ada oli yang ada di jalur evap. Lagi di pedel. Iya. Digunakan dengan kayu Setelah dilakukan pembengangan tadi, kita kembalikan pada posisi semula. Ya, untuk mengembalikan lekukan-lekukan tadi atas pembengangan ya. Pada proses pengelasan. Ke syuting berapa apa ndak pindah-pindah. Nanti ke syuting berapa apa. Tonton penang YouTube. Anu komennya apa nah, Mbak, di YouTube? Anak Belandi. ya nang ngisore. Ya nang komen. Karena mancing gue ya takon, gue sih nanti lokasinya kayak takon. Mangkat ya. Iya. Boleh kita coba ya gue. Mangkat ya gue lu biasanya takon sih. Langsung dipendal kayak, Pak. Ngerti ya? Layak coba. Cat. Cat. Nah, ya. Nekar di rugi apa gue?
kayu. kayu. Ya gini ya lecet apa sih kalau posisi ya. Iya. Ya wis lah. Dekat cukup lagi ayam banget. Ayamnya apa? Penyakitnya orang pernah. Iya, langsung sih. Tapi nek anu ijik-ijik perawan enteng lah gue nang ndi. Perang pangan nang ndi kowe ya. Ora fab intine gue. Ya kena. Itu lagi. Hmm? Ayo cukup gede lah itu. Panas di Ini sini. adalah proses pengembalian untuk menutup hasil las. Nah, kita masih dulu supaya catnya itu nanti menempel. Maksudnya orang begini. Iya. Pemanasan ini adalah untuk membuang sisa air. Ya, kita cat. Biar kayak baru lagi, ora keton bekas las-lasan, bekas cukilan. Kan kakeknya langsung ke Meruntus. yang beruntus ya apa ya? Modelnya Warna black meler. meler. Modelnya menggunakan pilok. Nah, Iya. kalau yang sepet ya karakter ya. Ora keton. Bislah. Manis cara Mbak? Kayak anyar maning. Cukup. Tuh kering ya sambil apa ge? Ya, Ngopi apa bre? ya ini hasilnya sudah tidak kelihatan bekas las-lasan. Kayak baru lagi. Sambil menunggu Kering. kering, kita tinggal ngopi-ngopi dulu. Main gue dulu. Ini hasilnya, guys. Iya, yang tadi las-lasan Jarak tengah. sudah tidak kelihatan seperti baru lagi. Tuh. Karakter gawak naman. Papa, bakas tulusang apa? Tulusang koko. Pemasangan kembali setelah tadi las set dan kita pasang lagi.
Tadi mana bu? Oke, ini ki bulan dari gombal mbok. Tak. Tinggal kita lakukan pengelasan. Main cepat itu nih. Kita las guys, kita las. Ini harus sangat hati-hati sekali. Kalau sedikit saja kita ceroboh, Udah maju dikit. maka akan fatal bagi anak. Samping kulkas akan ikut meleleh. Set. Bosku beda kelas gue pantai nyong. Oke lah. Kita pasang kembali guys. Ternyata ubar. Orang ada. Iya. Bor. Emang bantu kadang nak ora dipelajari temenan masalah tak tapi jarang sing bener-bener bagus. Iya. Rapi gue jarang sih. Asal tok. Pasang kembali skrupnya. Wah, skor kayak gitu we sing duwe wong be. Ish. Terus ora kesel Mas ya. Ya ora, siki serba canggih jane ya no. Tangan jajal arep pretel tangane. Sebab Tidak kelihatan hasil tambalan. kadang wis weruh penggawean rapi. Urung-weruh liyane pada magang biasanya malah medeni, Pak. Iya, anu kok gue Praktek. praktek. Nah, nanya barang ini lah, ini bisa dandan nih. Yang malah wedine iki kok. Ini masang kayaknya karir apa pak? Pari. Dalam. Sit. Wih, kedon disit pokoknya. Iya iya. Kelang kakak ini ya, dikit.
bodor lah ya kudune ya. Iya kan dalam motor buka Iya gue. iya, ora kena semplak itu ya. Maksudnya nak ora kedel. Malah kayak nu amang-amangan. Iya ra. Iya. Ini hasil dari servis evap yang kecukil kena pisau. Ini setelah dipasang kelihatan sangat rapi, tidak ada bekas las-lasan, sama seperti sebelahnya, kayak baru lagi. Oke, itu tadi guys servis evap yang kecukil sudah kita perbaiki, kita las, hasilnya seperti baru lagi. Dan jangan buru-buru untuk dirongsokan, kita bisa mengatasi. Setelah itu langkah selanjutnya adalah pemvakuman dan pengisian freon. Sudah ditutorialkan atau sudah diberikan caranya pada video yang pertama. Jadi fokus kita hanya tadi perbaikan pada evap yang kecukil, sudah kita perbaiki, sudah kelihatan seperti baru lagi. Nah, sekian untuk proses perbaikan evaporator, dan saksikan video-video saya selanjutnya. Jangan lupa untuk subscribe, like, komen, dan share di Ilusiana channel. Sampai jumpa. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.